Hey guys, welcome to back to my YouTube channel. Nolu kala dung ko Pegu channel, silo nolu ako kapayeku sé ako pokotiyapé sola duné aum kopé. Odokké nolu guys, nolu ajjoko deri mapé kapak líkpoto kapé kapé sola duje. Wow! Beautiful! Ba, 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 moja, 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 moja dance moto. Odokké guys, nolu aro agot tolopé kabe hé pokotiyapé agom lula dunam sém ka guys, nolu ajjoko deri mapé kapak poto. 10,000 bidak gerai. Nokké nolu sa. Ada bona. Télém binara alo gerpa ada ko dokké. Okko, 10,000 lega umara tol agerém gerkol gíyé bona. So bye bye, মানে Bíro bí oko agom luduné, tatkin ma iruda, oko bainok skin, bainok skin na mana, ayo agom lukito tatkisai. Ha, lukito. So bye bye, মানে O, kaiké agom nandang buji dubo, kai bí ludu je mane, édé akon kaiké channel dok mane community post do bík channel dok link dém lobita émna lupénam dém bí mane mikpan mikpan sudan na agom dém luto je mane bhaiké skin, bhaiké skin, bhaiké skin, bhaiké skin émna luné kodok channel dok aminém Borkamuk Roaster ém ta appíngé support bilang, appíngé aya bilang, odokké appíngé bík channel dém subscribe bilang ka, odokké guys ngok video sansin kanggela kapé kapé kato je kalíng marik suka like bilang, odokké ngok channel sopé sékai sékai anupé gadém like, comment, share, odokké subscribe dém ipénamém ajjoko mikpan sumang paka guys, odokké ngom ajjoko ayaté, ajjoko support té noluk ayang support ko papa mílopa ngok channel sé aro agot tolopé gíbar lai. Odokké guys, hé video san ngo sékom sin agaiyé péna bonai mang, just entertainment কাৰণে ভিডিওটো বনোৱা হৈছে, যাতে যেন কোনো seriously নলয় guys, odokké ভিডিওটো ইমানতে সমাপ্ত কৰিছো।